Neco Williams eto. Mae hwnna'n bas fendigedig. Ramsey, Johnson! A mae'r peiriant Sgorio wedi sgorio eto. O, mae yna gam sefyll yn cael ei dyfarnu. A mae yna edrych yn mynd i fod. Ac ar ôl dathlu gol gyntaf Ampadw dros i wlad. Wedyn dathlu gol gyntaf Johnson dros i wlad. Os na dor calon am fod yr eildro, mae'r gwirio yn digwydd. Am densiwn yn y 5 munud ola. A symudiad campus, a o'n i'n meddwl ar y Ramsey yn ei chanol i de. Y ffordd nath o cael y cyffredin gyda a'r troiad ar ochr y cwrs Cosby. Petai torf yn gallu newid dyfarniad VAR, bydde fod i hen newid. Ond maen nhw'n edrych ac yn edrych. Ymateb gyntaf fi oedd o'n i'n meddwl bod e'n cam sefyll, jyst o ran instinct. Ond yn amlwg di ymuno mewn gyda dathliadau Malcolm fan hyn. Ond mae'n anodd iawn i gweld, achos yn amlwg ni ddim yn gweld y clipio o fe a chwaith, ond fydd e'n anlwcus iawn i cael 2 gol. Faint o amser maen nhw isio i wneud i ni ddioddau. Torf yn Bilgar. Mae'r gol yn cael ei chaniatáu. Mi gaeth y dathlu ail danio. A mae Brennan Johnson di sgorio yn y tro cyntaf dros i wlad. A gwrandwch ar sŵn y dorf. Wel, oedden ni'n meddwl o gweitha. Oherwydd y VAR gwirion yma. O, mae'r VAR di dod i'n achub am unwaith. A dwi wrth y modd, oherwydd mae'r dyn yma'n mor heiddiannol y ffordd. Mae jyst yn chwarae Pêl-droed. Fel chwaraewr bach ifanc yn mynd ei bêl o dan i gesal. Yn dweud, Aneli, ar yr amser troiad yma. Wel, mae hwnna'n ei agos i fi i dod meddwl roi. Ond wedyn mae'n ei gorffan i'r pasio i mewn. Y lisgil bach yma, y sotgiad yma. 1, 2, syth i mewn i lwybr o. Dwi'n gwybod sy'n bwrpasol, ond dwi'n meddwl oedd o. A mae'r gorffan de, just yn hunan meddiannol a pasio i mewn i gornel. Faint o weithio fod yn ein tymor yma. O, Ramsey.